Ja, te kis geci féreg, hosszú lesz az út. Velem tartasz, vagy inkább ágyba bújsz? Nem látszik a cél, mert a dzsungel dús. Az ebéd nem lesz más, mint kannibál hús. Te kis geci féreg, hosszú lesz az út. Velem tartasz, vagy inkább ágyba bújsz? Nem látszik a cél, mert a dzsungel dús. Az ebéd nem lesz más, mint kannibál hús. Elhagytuk a várost, a cipőm sáros. Be is ázott, a szívem megfázott. Thomas Hobbes d amfelsaf aglizi ilulen deg useggas n 1588. Immut deg useggas n 1679. D ussnan asertan amezwaru deg umezruy. Tamezwarut i tmezwura, Hobbes d ameẓrangay, meḥsub d amfelsaf ittwalin ddunit s tmuɣli n tengẓri. Ɛla ḥsab n tfelsafit-agi, di ddunit tella ḥaca tanga. Ula d tiktiwin ttwaxedment s tenga. Ittusma ulac umaḍal adfar gaman sdeffir umaḍal-nneɣ angan. Akken yettwali Hobbes, tumast n umdan tesɛa iẓuran di tenga. Hobbes yenna-d belli amdan yecba tamacint. Tiktiwin-agi zeɛfent aṭas n medden, ibeɛda ihagaren. Di lweqt-nni, medden ǧeɛlen belli taserkemt n yihagaren akked tserkemt n teglizt mxalafent akked tserkemt n yifellaḥen. Illu yexleq-iten s tengawin yemxalafen. Ittusma imdanen ur ttwaxelqen ara s tgada. Tiserkmin n thugra akked teglizt kkant-d nnig tserkemt n yifellaḥen. Di zzman anda yezdeɣ Hobbes, anagraw asertan di Tuṛuft d anagraw ameẓrayda. Taẓrayda tezga deg wakal n Tuṛuft kamel, degmi ttxemmimen akkagi. Wama d Hobbes, yenna-d belli medden merra lulen s tgada. Ulac win yifen wayeḍ, ɛedlen. Ɛla ḥsab n tikti-agi, agellid akked ufellaḥ ɛedlen. Tamuɣli tamatut n lweqt-nni teqqar belli igelliden sɛan adabu xaṭer d Illu i iqesden akkagi. D Illu i sen-yefkan azref ad ḥekmen. Hobbes ur iwufeq ara. Ula d imasiḥiyen s umata kerhen tiktiwin-is. Di tmasiḥit, tumast n umdan tekka-d seg Illu, mačči si tenga. Deg yidis nniḍen, tafelsafit n Aristote tesɛa tazrirt tameqqrant ɣef tfelsafit n lweqt-nni. Akken yettxemmim Aristote, kul tɣawsa tesɛa iswi. S tegrigit qqaren-as telus. Ar ɣur-s, telus n umdan d tuẓult. Hobbes ur t-iwufeq ara. Imdanen, taɣawsa tagejdant isneqden sira-nsen d tugdi n lmut. Aristote yenna-d belli imdanen d iɣersiwen isertanen, xaṭer sɛan tameẓla akked tuẓult di tumast-nsen. Snulfan-d timetti xaṭer bɣan ad awḍen ar telus-nsen, tameẓla akked tuẓult. Wama d Hobbes, yeqqar belli imdanen snulfen-d timetti xaṭer ur bɣin ara ad ttwanɣan, ugaden timenɣiwt, ṭṭrad akked twennaḍt. Hobbes yettxemmim akkagi xaṭer di zzman anda yedder, qwan ṭṭradat imasɣanen di Tuṛuft. Di ṭṭradat-agi, taglizt takaṭulit teẓdem wigad yumnen s tprotestit. Akken daɣen, yeḥḍer asmi i d-yekker ṭṭrad aɣarim aglizi. Oliver Cromwell yexdem tiyita n uwanek. Ikkes-as adabu i ugellid Charles Amezwaru. Yerna ddula tamaynut tenɣa Charles Amezwaru. Kksen-as aqerru s tqabact. Tidyanin timazrayin-agi sɛant tazrirt tameqqrant ɣef tfelsafit tasertant n Hobbes. Deg useggas n 1651, isuffeɣ-d adlis-is. Isemma-yas Léviathan. Imir-nni, yesɛa 63 iseggasen di leɛmer-is. Tafelsafit tasertant deg udlis-agi, ad s-tiniḍ tebḍa ɣef snat. Deg yiwet tama, Hobbes yeqqar belli agellid ilaq ad yesɛu adabu amagdaz di tgelda-s. Agdud akked teglizt ilaq ad ilin ddaw uḍar-is. Di tama tayeḍ, yesɛa tiktiwin tilellamin, d imedyaten. Di tazwara, yumen s tgada n yimdanen. imdanen akken ma llan ɛedlen di lqanun. Tis snat, yenna-d belli imdanen lulen s izerfan-nsen. Ittusma d awezɣi ad s-ten-tekkseḍ. Tis tlata, timetti tebna ɣef ugatu ametti. Tis rebɛa, ddula tesɛa ḥaca yiwen yiswi, lebɣi amatu n ugdud-is. Tis xemsa, kul uqerru n uwanek ad yextir asɣan n tmurt-is. Bac akka ad tfehmem ayɣer i d-nniɣ belli tikti-agi d talellamt, ilaq ad wen-d-ḥkuɣ tidyanin timazrayin n zzman-nni. Di Tuṛuft, segmi teḍra tesmeskelt taprutestit, qwan ṭṭradat imasɣanen. Yella yiwen n ṭṭrad aɣarim i yeḍran di temnekda taṛumanit talmanit. Ddula n temnekda teqḍeɛ deg yimezdaɣ-is taprutestit, wamma d taglizt takaṭulit taṛumanit teqḍeɛ di Tuṛuft kamel taprutestit. Ihi di temnekda taṛumanit talmanit, yeḍra yiwen n ṭṭrad aɣarim i yeṭṭfen 30 n yiseggasen. Gar 4 akked 12 imelyan n yimdanen yemmuten. Deg useggas n 1648, lewqef n talwit tettwastenya. Isem-is lewqef n Westfalia. Di lewqef-agi, mwafaqen belli kul uqerru n uwanek di temnekda taṛumanit talmanit yesɛa azref ad yextir asɣan n tmurt-is, ama d takaṭulit, ama d talutranit, ama d takalvinit. Di zzman n wass-a, tikti-agi i d-yefka Hobbes d tamesbaṭlit. Lameɛna di lweqt-nni, tikti-agi d tafarayt. Addad n ugama, d Hobbes i d-isnulfan tikti-agi. D tirmit n tikti iseqsayen amek ad tili ssira n yimdanen lukan deg ugama i zedɣen. Amek ara tili tikli n umdan ma yella ulac tmetti akked leqwanen? Akken yettxemmim Hobbes, addad n ugama teččur d takriḍt d lmut akked ṭṭradat, s yiwen wawal, tawennaḍt. Ayɣer? Xaṭer deg ugama ulac tilas. Tilelli ur tesɛi ara tilisa. Tilelli mebla tilas tettawi ar umihi. Deg wadad n ugama, irgazen iǧehden ad ḥaqren irgazen ur neǧhid ara, ad ḥekmen fell-asen. D acu kan, sin irgazen ur neǧhid ara zemren ad nɣen yiwen urgaz iǧehden. Ihi irgazen iǧehden, ula d nitni ttagaden timenɣiwt, xas akken sɛan adabu. S umata, medden lhan-d kan deg yiman-nsen, ur cliɛen ara seg wiyaḍ. Yerna ẓran belli imdanen wiyaḍ ttxemmimen kan ɣef yiman-nsen ula d nitni. Ihi deg wadad n ugama, ulamek ad yili laman gar medden. D acu-tt tumast n umdan ɛla ḥsab n Hobbes? Ar ɣur-s, d lebɣi n tudert akked tugdi n lmut i sneqden tikli-nneɣ. Nlul yis-sen. Amdan, mačči d leḥmala i iḥemmel lbaṭel. D acu kan, ma d-yaweḍ ar terwiḥt, yezmer i kullec i wakken ad isellek iman-is. Di lqanun ugaman, tilelli ur tesɛi ara tilas. Ittusma ulac leqwanen, lameɛna ulac izerfan daɣen. D amedya, medden ur sɛin ara azref n tudert, azref n wayla. Di lqanun ametti, nesɛa izerfan. D acu kan, i wakken ad ɣ-d-ṣaḥen izerfan-nneɣ, ilaq ad nsebbel tilelliyin tigamanin-nneɣ. D amedya, ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ azref n tudert, ilaq ad tsebbleḍ tilelli n tmenɣiwt. Akken daɣen, ma tebɣiḍ azref n wayla, ilaq ad tsebbleḍ tilelli n tukerḍa. Ittusma, ur k-neqqeɣ ara s ccerṭ ur yi-tneqqeḍ ara. Akken daɣen, ur k-ttakreɣ ara ayla-k s ccerṭ ur yi-tettakreḍ ara ayla-w. Iɣerman akken ma llan, asmi ad kecmen deg yiwet tmetti, s tlalit neɣ s lɣerba, ilaq ad qeblen ad qadren leqwanen-agi. Annect-agi qqaren-as agatu ametti. Ar ɣur-s, tasarut itteldin tawwurt n tsunḍa d agatu ametti. S umata, di tmettiyin, takriḍt d azuzrif. Akken yettwali Hobbes, mačči d leḥnana i d-yerran takriḍt d azuzrif, d lebɣi n tudert akked tmeẓla. Imdanen gren tamawt ɣef yiwet tikti: ttif lemɛawna wala lgirra. Ihi, Gezmen-tt di ṛṛay ad mwafaqen, anawlu ad msekfun. Amek i yettwali Hobbes amkan n ddewla di tmetti? Hobbes yenna-d belli ddewla ilaq ad tecbu Léviathan. Ɛla ḥsab n Linǧil tamasiḥit, Léviathan d amziw n lebḥer. Annect-ilat, yeǧhed, yessewḥac. Hobbes yessexdem-it d azamul n ddewla. Iswi agejdan n ddewla d taɣlist deg yiɣerman-is. Bac akka ad tḥareb fell-asen, ilaq-as aṭas n udabu. Tesɛa azref ad tneɣ win i s-yehwan, tezmer ad tḍegger win i s-yehwan ar lḥebs. Ddewla ilaq ad tsenqed kullec. Ddewla ad tsenqed ttrebga deg yiɣerbazen, ad tsenqed asɣan, ad teqḍeɛ deg yimezdaɣ-is idlisen i s-yehwan. Annect-agi akk ɣef lǧalt n tsunḍa n tmetti. Deg uɣummu n udlis yettwasemman Léviathan, tella tawlaft. Tawlaft-agi d azamul n uwanek. Ṣṣura n uwanek tettwaxdem s yiɣerman-is. Ihi ṣṣura d azamul n ugdud. Aqadum n uwanek d agellid. Aqadum d azamul n uqerru n uwanek, neɣ ddewla s umata. Agellid yeṭṭef ssif n taɣdemt deg ufus-is ayeffus. Meḥsub, ddewla tettḥettim leqwanen ɣef yiɣerman-is. Deg ufus-is azelmaḍ, agellid yeṭṭef aɛekkaz i yesɛan azal amasɣan ameqqran di tmasiḥit, umi qqaren crozier. Ittusemma, ddewla tessenqed asɣan di tmetti-s.